Rulo no pertenecía a nadie, nunca perteneció. Desde que tiene memoria, su vida ha girado en torno a sobrevivir en el Bosque Nacional de Manila, donde el viento helado de la noche susurraba promesas de frío y las ramas crujían como si contaran historias olvidadas. Era un gato callejero, un felino peludo de color naranja con finas cicatrices esparcidas por todo su cuerpo, recuerdos de peleas por comida y encuentros no deseados con criaturas más grandes. Su mundo se limitaba a su agudo sentido del olfato, a sus músculos tensos, dispuestos a saltar, y a la soledad que para él nunca fue una carga, sino una necesidad. La humanidad era un concepto distante. Veía a la gente desde lejos, olía sus obras y las disfrutaba cuando podía, pero nunca quiso nada más que eso. El apego era debilidad, y no podía permitirse el lujo de ser débil. Ese día en particular, el bosque estaba más concurrido que de costumbre. Un grupo de humanos había hecho un picnic cerca del río, y Rulo, oculto entre las sombras, esperaba pacientemente el momento en que se marcharan, dejando atrás las migajas y restos que pudieran ser útiles. Cuando el sol comenzó a ponerse detrás de los árboles, se acercó olfateando el suelo. Había trozos de pan medio mordidos, una pierna de pollo desechada e incluso un trozo de queso todavía envuelto. Fue un día de suerte, pero entonces un sonido débil interrumpió su atención. Un gemido apagado, casi absorbido por el susurro de las hojas. Rulo se quedó congelado. Él sabía lo peicinto que significaba. Un animal pequeño y frágil, presa fácil para cualquier depredador que estuviera cerca. Normalmente lo ignoraría, pero algo en esa voz temblorosa, en esa súplica silenciosa de desesperación, le hizo dudar. Contra todo lo que sabía, decidió seguir el sonido. Moviéndose con cautela, Rulo avanzó por el denso bosque, evitando raíces retorcidas y hojas secas que pudieran delatar su presencia. El sonido provenía de una espesura de arbustos espinosos, donde la luz del atardecer apenas podía penetrar. Cuando estuvo lo suficientemente cerca, vio al dueño del lloriqueo, un pequeño cachorro tembloroso, atrapado entre las ramas como si el propio bosque lo hubiera capturado. Su pelaje era una mezcla de marrón y negro, pero estaba sucio de tierra y hojas. Sus ojos, abiertos y asustados, se encontraron con los de Rulo por un instante. El gato sintió una extraña molestia en el estómago, algo que no era ni hambre ni miedo. Fue algo más. El instinto le dijo que se alejara. Ese no era su problema, pero las frágiles garras del cachorro arañando el suelo en busca de escapar lo hicieron dudar. Suspirando, Rulo dio un paso adelante. Dio vueltas alrededor del arbusto, considerando la mejor forma de liberarlo. El cachorro se retorció, pero las espinas se mantuvieron firmes, amenazando con perforar aún más su delgada piel. Con precisión felina, Rulo extendió su pata y comenzó a arrancar las ramas una por una, ignorando cuando algunas espinas se engancharon en su propio pelaje. Tomó más tiempo del esperado, ya que el cachorro, presa del pánico, luchaba cada vez que sentía un tirón. Rulo gruñó suavemente en tono de advertencia, y para su sorpresa el perro se detuvo un momento, como si entendiera. Eso fue todo lo que hizo falta. Con un último tirón, el cachorro cayó hacia adelante, libre, pero en lugar de correr, se quedó allí, jadeando, mirando a Rulo con una mezcla de miedo y gratitud. El gato resopló, como queriendo decir que ahora estaba solo, pero cuando se dio la vuelta, para irse, oyó unos pasos vacilantes detrás de él. El cachorro lo estaba siguiendo. Rulo se detuvo en seco, con las orejas movidas hacia atrás. No necesitó mirar para saber que el cachorro todavía estaba allí, vacilante pero decidido a seguirlo. El gato emitió un maullido corto e irritado como para decir que la ayuda estaba allí, pero el cachorro no retrocedió. En lugar de eso se sentó torpemente con la lengua colgando fuera de su boca mientras jadeaba. Él todavía estaba temblando, no solo por miedo sino por debilidad. Ahora que estaba libre, Rulo podía ver mejor. El cachorro estaba demasiado delgado para su edad, y su pelaje, además de sucio, parecía maltratado, como si nadie se hubiera molestado en cuidarlo antes de abandonarlo allí. El gato sabía lo que eso significaba. Había visto a otros así antes, animales abandonados por los humanos que se cansaron de ellos. La diferencia fue que a él nunca le importó. Entonces, ¿por qué fue diferente? Rulo se alejó unos pasos, probando si el perro se rendiría, pero el cachorro tropezó al levantarse y, tambaleándose, comenzó a seguirlo nuevamente. El gato resopló, giró sobre sus talones y caminó hacia él. Eso fue un problema. Si el perro ni siquiera pudiera mantenerse en pie, no sobreviviría otra noche en el bosque. La temperatura bajaría en pocas horas y el hambre, ya visible en los ojos del cachorro, solo empeoraría. Los instintos de Rulo gritaban que lo dejara y continuara con su vida como siempre, pero por primera vez lo ignoró.
Contra toda lógica, giró la cola y comenzó a caminar de nuevo, esta vez más lentamente. El cachorro, aunque tropezó, lo siguió. Quizás fue solo un error pasajero, tal vez algo que pronto corregiría, pero por ahora, Rulo acababa de tomar la decisión más extraña de su vida. Ya no estaba solo. La noche cayó más rápido de lo que Rulo esperaba, y con ella llegó el frío cortante del bosque. El viento silbaba entre los árboles, haciendo que las hojas secas bailaran en el suelo, y la oscuridad lo envolvía todo a su alrededor, dejando solo el brillo ocasional de los ojos de alguna criatura escondida en el bosque. Rulo había enfrentado noches como esa innumerables veces antes. Sabía dónde acurrucarse para entrar en calor, qué ramas eran seguras para trepar y dónde encontrar refugio cuando bajaba la temperatura. Pero ahora no estaba solo. El cachorro, al que mentalmente empezaba a llamar Toto, temblaba cada vez más a cada paso. Sus movimientos eran cada vez más lentos, sus pequeñas patas apenas podían seguirle el ritmo. El perro jadeaba suavemente. El cansancio pesaba sobre él como una piedra atada a su cuerpo. Rulo dejó escapar un maullido bajo e impaciente. Si Toto no podía continuar, moriría antes del amanecer. El gato se detuvo y miró a su alrededor, tratando de encontrar una solución. Dejar al cachorro allí ya no era una opción, aunque una parte de él todavía insistía en que debía seguir solo. Su mirada entonces se posó en un viejo tronco caído, medio cubierto de musgo y hojas, pero con un espacio lo suficientemente seco para que pudieran refugiarse. Sin perder tiempo, Rulo se acercó y empujó a Toto con su hocico, obligándolo a seguirlo. El cachorro, aunque vacilante, obedeció. Tan pronto como llegaron, Rulo se acurrucó contra la madera y miró a Toto, esperando que entendiera. El cachorro se arrastró hacia él, todavía temblando, y se acurrucó a su lado, dejando escapar un profundo suspiro. El calor del pequeño cuerpo contra el suyo hizo que Rulo se diera cuenta de algo curioso. Por primera vez en mucho tiempo, no solo sentía el frío del bosque, sintió algo diferente, algo extraño, algo cómodo. El amanecer llegó, arrastrando tonos naranja y dorado por el cielo, pero Rulo ya estaba despierto mucho antes de que el primer rayo de sol tocara las hojas húmedas del bosque. Sintió el aliento cálido y rítmico de Toto contra su pelaje y por un momento dudó antes de moverse. Fue una noche difícil. Incluso allí, protegido del viento, el frío había puesto a prueba los límites del cachorro, que se acurrucaba cada vez más cerca de él, tratando de absorber todo el calor disponible. Rulo debería haber estado enojado. No le gustaba el contacto. No le gustaba depender de nadie y mucho menos tener otro animal pegado a él toda la noche. Pero curiosamente no le molestó. Cuando finalmente se movió, Toto abrió lentamente los ojos parpadeando adormilado. Estaba débil, todavía hambriento pero vivo, y eso ya significaba algo. El problema ahora era el hambre. El gato conocía su lugar. Conocía los mejores lugares para encontrar restos de comida dejados por los humanos y era lo suficientemente rápido para cazar pequeños roedores cuando era necesario. Pero Toto, el cachorro, apenas podía mantener sus patas firmes en el suelo y mucho menos cazar. Necesitaba comida real, algo que le ayudara a recuperar fuerzas antes de desplomarse por completo. Rulo dejó escapar un pesado suspiro. Podría dejarlo allí y seguir su camino. Pero por primera vez, esta idea parecía errónea. Entonces tomó una decisión. Llevaría a Toto a Villa Esperanza. Era un pueblo pequeño, no muy lejos de allí, y si había un lugar donde podían encontrar comida y refugio, era allí. Sería un viaje difícil, especialmente con el cachorro en este estado. Pero de alguna manera Rulo sabía que no podía irse sin él. El viaje comenzó lentamente, casi arrastrándose. Rulo abrió el camino con paso firme, con el oído siempre atento a cualquier sonido sospechoso, mientras Toto intentaba seguirle el ritmo como podía. El cachorro cojeaba ligeramente, sus pasos eran torpes e inseguros, pero su determinación era clara. Tropezó, se detuvo para recuperar el aliento y siguió adelante. Rulo observaba todo de reojo, sin mostrar preocupación alguna, pero con silenciosa vigilancia. El bosque, aunque familiar para el gato, no era un lugar seguro para los débiles. Tuvieron que cruzar senderos donde acechaban depredadores, zorros, mapaches hambrientos e incluso aves rapaces que podrían ver a Miprecin Toto como una presa fácil. Cada chasquido de una ramita hacía que Rulo se detuviera, moviendo ligeramente la cola mientras escuchaba su entorno. Podía sentir el miedo de Toto en el aire, pero el cachorro siguió avanzando, confiando ciegamente en el pequeño gato naranja que tenía frente a él. En un determinado momento del camino, el cansancio pasó factura. Toto se detuvo jadeando pesadamente, sus patas temblando bajo el peso de su propio cuerpo.
Intentó dar otro paso, pero sus piernas cedieron y cayó sobre las hojas secas. Rulo se detuvo, miró hacia atrás y resopló. El perro no aguantaba más. El gato se acercó a él, se sentó a su lado y por un momento simplemente observó. Los ojos del cachorro estaban medio cerrados y su pecho subía y bajaba rápidamente. Estaba exhausto. Rulo sabía que obligarlo a continuar ahora podría matarlo. El gato cerró los ojos y respiró profundamente. Así que hizo algo que nunca había hecho por nadie. Se acostó al lado de Toto, acurrucándose contra el cachorro, para mantenerlo caliente. El paseo tendría que esperar. Por primera vez no solo se preocupaba por su propia supervivencia, estaba protegiendo otra vida además de la suya. Cuando Toto finalmente recuperó sus fuerzas, el sol ya comenzaba a ponerse en el cielo, pintando las copas de los árboles con un brillo dorado. Rulo se levantó primero, sacudiéndose las hojas del pelaje, y luego le dio al cachorro una mirada rápida. Toto hizo lo mismo, estirándose con un largo bostezo antes de intentar levantarse nuevamente. Esta vez lo consiguió, tambaleándose sí, pero con más firmeza que antes. El gato se dio la vuelta sin prisa y continuó su camino, sin necesidad de mirar atrás para saber que el perro estaba justo detrás de él. Con cada paso, Toto parecía entender mejor el ritmo de la caminata, tropezando menos y prestando más atención al camino que elegía Rulo. El gato empezaba a darse cuenta de que, por débil que fuera, el gatito tenía algo que no esperaba, una voluntad de continuar que no se quebraría por mucho que su cuerpo estuviera al límite. El bosque empezó a cambiar. Los árboles se aclararon. El olor a tierra húmeda dio paso a un aire más ligero, mezclado con algo diferente, algo que Rulo reconoció, el olor de los humanos. Se acercaban a Villa Esperanza. El gato se detuvo en lo alto de una pequeña colina, desde donde se podían ver, entre las hojas, los primeros techos de las casas, las calles de tierra y las plantaciones alrededor de la ciudad. Para un gato acostumbrado a la soledad del bosque, ese lugar significaba peligro, pero también significaba comida, calor y quizás un futuro para Toto. El cachorro se sentó a su lado, jadeando, y miró la ciudad con la cabeza ligeramente inclinada, como si tratara de averiguar hacia dónde se dirigía. Rulo simplemente observó en silencio. Hasta entonces no sabía por qué había decidido ayudar a ese perro, pero en ese momento estaba seguro de que no volvería atrás. Bajar a la ciudad requería precaución. Rulo sabía que los humanos no siempre reaccionaban bien ante los animales callejeros, especialmente un gato asustadizo y un cachorro flacucho y sucio. Entonces, en lugar de dirigirse directamente a las casas, condujo a Toto por las afueras, manteniéndose en las sombras de las vallas de madera y los arbustos que rodeaban el terreno. Toto, a pesar de su cansancio, parecía entusiasmado por los nuevos olores que le rodeaban. Sus ojos brillaban con curiosidad ante cada sonido diferente. El picoteo de las gallinas, el sonido distante de una campana de iglesia, el ladrido de un perro bien alimentado protegido por una puerta alta. Pero el hambre seguía siendo un problema. El cachorro necesitaba comer pronto. Rulo olfateó el aire y encontró un olor prometedor. Comida fresca proveniente de un patio trasero donde alguien parecía estar preparando algo en la estufa. Fue allí donde la vio por primera vez. Carmen, una señora de cabello gris atado en un moño suelto, con un delantal floreado y hablando suavemente consigo misma mientras regaba sus plantas. Su patio trasero era un pequeño paraíso. Árboles cargados de frutas, un huerto bien cuidado y un viejo banco de madera donde reposaba un plato con restos de pan y leche. Rulo se escondió detrás de un jarrón, analizándola con ojos atentos. Los humanos eran impredecibles, pero algo en ella parecía diferente. Sus movimientos eran suaves y su expresión tranquila. Así que tomó una decisión arriesgada. Con un salto rápido saltó al banco y olió el plato. El olor era bueno. Sabía que debía agarrarlo y correr, pero antes de que pudiera hacerlo, Carmen se giró y lo vio. Sus ojos se entrecerraron por un momento, evaluándolo, antes de que una leve sonrisa apareciera en sus labios. Bueno, ¿un visitante? Su voz era tranquila, sin ningún rastro de amenaza. Rulo se quedó congelado, y antes de que ella pudiera reaccionar, Toto, en su eterna inconsciencia, se tambaleó hacia ella, moviendo su sucia colita. Los ojos de Rulo se abrieron y se quedó quieto, con el corazón acelerado en su pecho. Toto acababa de romper todas las reglas instintivas de supervivencia. En lugar de esconderse, fue directo hacia el humano, moviendo la cola con una alegría ingenua que el gato no pudo comprender. Carmen parpadeó un par de veces sorprendida y luego bajó lentamente, sin ningún movimiento brusco. Ahora, pequeña, ¿qué te pasó? Su voz era suave, casi una melodía,
Y Toto, aunque estaba sucio, aunque tenía hambre, se sintió lo suficientemente seguro como para acercarse aún más. Rulo contuvo las ganas de correr. Ese fue el momento crucial. Si Carmen fuera como los demás humanos, podría ahuyentarlos, gritarles o incluso intentar lastimarlos. Pero en lugar de eso extendió tranquilamente su mano y dejó que Toto la oliera antes de darle una ligera palmadita en la cabeza. «¿Tienes hambre, no?». El cachorro respondió de la única forma que sabía, lamiéndose los dedos y emitiendo un gemido bajo. Carmen rió, un sonido ligero y sincero, y luego se puso de pie. «Espera aquí, pequeño». Ella desapareció por la puerta y Rulo, todavía inmóvil, observaba todo con desconfianza. Los humanos eran traicioneros. Había visto a gente arrojando comida para engañar a los gatos y luego ahuyentarlos con escobas. Pero antes de que pudiera decidir si huir o no, Carmen regresó. En sus manos, un plato hondo con leche caliente y trozos de pan. «Aquí, para ti». Colocó el plato en el suelo y dio un paso atrás, haciendo espacio. Toto no lo dudó y se sumergió en la leche, como si su vida dependiera de ello. Rulo, sin embargo, se quedó quieto, observando, tratando de entender, porque por primera vez se enfrentó a algo que nunca había visto antes. Un humano que no quería nada a cambio. En los días siguientes, Rulo mantuvo las distancias, observando todo desde lejos. Nunca se acercó demasiado, nunca cruzó la frontera invisible entre el patio y el mundo salvaje del que provenía. Pero Toto ya había elegido. El cachorro pasaba sus días con Carmen, recibiendo comida, cariño y una cama improvisada en una vieja cesta de paja que ella colocaba bajo el porche. Todavía estaba débil, pero la diferencia era visible. Su pelaje estaba más limpio y sus ojos más brillantes. Rulo vio todo sin acercarse más. Cada vez que Carmen salía y dejaba un plato extra de comida afuera, el gato esperaba hasta que nadie la mirara antes de comer. Él no confiaba en ella. «No pude», pero algo dentro de él le decía que tal vez, solo tal vez, este era el primer humano al que no debía temer. El problema vino cuando Carmen notó su presencia constante. Ella era inteligente. En lugar de intentar atraparlo u obligarlo a acercarse, simplemente comenzó a dejarle comida todos los días, sin prisas, sin palabras. Rulo lo ignoró por un tiempo, pero al final siempre cedía. Se acercaba el invierno y él necesitaba esa comida tanto como Toto necesitaba el calor de la casa. Poco a poco, Carmen comenzó a hablarle, aunque sabía que él nunca le respondería. «No tienes que estar solo. Todo el tiempo, ¿sabes?», dijo mientras regaba las plantas. «La soledad es buena hasta cierto punto, pero un día puedes darte cuenta de que te gusta tener a alguien cerca». Rulo fingió no escuchar, pero en el fondo, esas palabras estaban atrapadas en algún lugar dentro de él, porque por primera vez se preguntó, ¿y si fuera verdad? Fue Toto quien realmente forzó el cambio. El cachorro, ahora más fuerte y juguetón, comenzó a buscar a Rulo cada vez que podía. Salía del porche, paseaba por el patio, y cuando encontraba al gato escondido bajo un arbusto o posado en una valla, corría hacia él moviendo la cola como si fuera la cosa más natural del mundo. Al principio, Rulo gruñía suavemente, le erizaba el pelaje y trataba de apartarlo con una mirada aguda. Pero Toto nunca entendió el mensaje. Se sentaba a su lado, frotaba su nariz contra su cuello y le mordía la cola suavemente en un intento de jugar. Y sin que Rulo se diera cuenta, eso se estaba volviendo parte de su rutina. Todavía se siente y consideraba un gato solitario. Todavía dormía a cielo abierto y no aceptaba que los humanos lo tocasen. Pero como hacía mucho tiempo que no veía a Toto, sentía una extraña inquietud, como si faltara algo. Fue entonces cuando Carmen tomó una decisión que lo cambiaría todo. Ella sabía que no podía quedarse con Toto para siempre. Ella ya era mayor, y cuidar a un cachorro enérgico requería más de lo que podía ofrecer. Entonces, cuando su nieto Miguel fue a visitarla, ella le presentó al perro. Miguel era joven, fuerte y tenía una finca donde Toto tendría espacio para correr, explorar y crecer sin miedo. El cachorro, por supuesto, amaba al niño. Rulo observaba todo desde lo alto de un muro, sintiendo algo apretado en el pecho sin entender exactamente qué. Cuando Carmen decidió que Miguel se llevaría a Toto, el gato supo que algo estaba a punto de cambiar para siempre. Observó cómo la señora sostenía al cachorro suavemente, susurrándole palabras dulces, y luego se lo entregó a Miguel. Toto movió la cola emocionado, pero antes de irse miró a su alrededor. Estaba buscando algo, y finalmente encontró a Rulo. Sus ojos brillaron por un segundo. Entonces dejó escapar un ladrido corto como si se estuviera despidiendo. Rulo no reaccionó. Él simplemente se quedó allí, mirando cómo Miguel metía a Toto en el carro y salía de la ciudad. El cachorro todavía miró hacia atrás unas cuantas veces, sus ojos brillando con la misma confianza que siempre tuvo en Rulo. Pero cuando el carro se
Alejó. El gato se dio cuenta de que esa sería la última vez que vería a Toto. No sabía por qué le dolía tanto. Después de todo, nunca quise una pareja. Nunca necesité a nadie. ¿Por qué entonces sentía como si le estuvieran arrancando algo? Se quedó allí por un largo tiempo hasta que el carro desapareció por completo en el camino de tierra. Solo entonces se dio la vuelta y caminó lentamente hacia las sombras que siempre había llamado hogar. Pero por primera vez eso ya no parecía suficiente. Entonces, los días siguientes la rutina volvió a la normalidad, o al menos lo intentó. Carmen todavía le dejaba comida en el patio, pero ahora había un silencio diferente en el aire. Sin Toto corriendo, todo parecía más vacío. Rulo seguía distante, pero ahora, cada vez que Carmen le hablaba, se acercaba un poco más. Él comenzó a aceptar su presencia, a sentarse en el jardín mientras ella cuidaba las plantas. Él nunca dejó que ella lo tocara, pero ya no huía como antes. Un día, al atardecer, Carmen lo miró y sonrió. «Te extrañaba, ¿sabes?», dijo suavemente. Rulo no respondió. Él simplemente se quedó mirando el horizonte donde Toto se había ido. La vida continuó, pero él nunca lo olvidaría. Nunca olvidaría al pequeño cachorro que sin querer le enseñó que había algo más allá de la soledad. Pasó el tiempo, las estaciones cambiaron y Rulo continuó viviendo como siempre, libre, independiente, vagando por las calles y afueras de la ciudad sin estar atado a nadie. Pero algo dentro de él había cambiado. Cada vez que pasaba por el patio de Carmen, se permitía quedarse un rato más. A veces, cuando nadie lo veía, incluso dormía bajo el porche, protegido del viento frío. Carmen nunca intentó obligarlo a hacer nada. Ella entendió que algunas almas necesitaban tiempo para confiar. Y tal vez un día, Rulo encontraría una manera de aceptarlo por completo. Pero por ahora, él simplemente existía allí, en el espacio entre lo que siempre había sido y lo que podría ser. Una noche, mientras caminaba por la ciudad iluminada solo por la luz de la luna, Rulo escuchó algo a lo lejos. Un ladrido familiar que viene del horizonte. Se detuvo y giró las orejas hacia el sonido. No había forma de saber si era Toto. Quizás era un perro cualquiera, pero aún así, algo dentro de él se calentó. Cerró los ojos por un momento, respiró profundamente y luego continuó su camino sabiendo que donde quiera que estuviera Toto, él estaba bien. La vida era así, llena de encuentros y despedidas, pero en el fondo sabía que algunas conexiones nunca se rompían, y por primera vez en mucho tiempo, Rulo no se sintió tan solo.